Linyukile inani lemiphefumlo esutywe zizikhukhula nomonakalo uthe xhaxhe. Uvele enkundleni kancinane owayesakuba ngusomlomo epalamente unkosikazi Nosiviwe Mapisa-Nqakula ngezityholo zorhwaphilizo ezayanyaniswa nexesha engumphathiswa wezokhuselo ngalo. Kotani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sukuphakela indaba ngolwimi lwakho lwenkobe. Masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Imvula ezinengamandla kwindawo eziliqela kweli zidale izikhukhula kwaye linyukile nenani lemiphefumlo esutywe zizikhukhula. Amaphondo eKwaZulu-Natal neMpuma Koloni ngawona achaphazeleke ngamandla. Ukanti ke ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu Nonhlakanipho Magwaza esemagweveni othongathi KwaZulu-Natal. Nonhlakanipho, sikwamkele, ingaba ungakanani umonakalo apho? Sikwamkele Nonhlakanipho, ingaba ungakanani umonakalo apho? Ukanti ke sawuphinda sibuyele kuNonhlakanipho. Lihlehliselwe umhla wesithoba kuJulayi ityala lorhwaphilizo lobesakuba ngusomlomo epalamente unkosikazi Nosiviwe Mapisa-Nqakula ukuze kukhutshwe umhla wokuxoxwa kwalo. Unkosikazi Mapisa-Nqakula ujongene nezityholo zorhwaphilizo ezili-12 nesinye sonaniselwano ngemali ngethuba wayengumphathiswa wezokhuselo. Uthethe kombane umama Nosiviwe Mapisa-Nqakula enkundleni ngalentsasa laze ityala lakhe lahlehliswa. Ngokwenkangeleko ebusweni unkosikazi Mapisa-Nqakula belusizana sengathi limtshonele emini. The conditions of bail that were set on the 4th of April 2024 when you appeared for the first time, they continue to exist and continue to operate without any amendments. Unkosikazi Mapisa-Nqakula usadakasa ngaphandle phantsi kwemiqathango yebheyile awayifumana ukuxakula abanjwe ngo-April. Ukanti wakwakhe umnumzana Charles Nqakula khangabonakale nangetshengele kweli lixa. Abenkonzo zikaxakeka eRhawutini bakwazile ukulawula umlilo oqhambuke kwindlu enguvimba eGlen Austin eMidrand eRhawutini isentsha imini yanamhlanje. Akubikanga abantu baswelekileyo kuwo kwaye unobangela wawo awukaziwa. Isithethi senkonzo zikaxakeka eRhawutini unkosikazi Nana Radebe Gqiba sithi uyaphandwa unobangela walomlilo. Ngelixa ungekazi unobangela wawo lomlilo abenkonzo zikaxakeka bathi baqaphele ukonyuka kwenani lemililo kwizakhiwo kunye nenani eliphezulu labantu ababulawa imililo ngexesha lasebusika. Oku bachaza njengokubangelwa zimbawu abazibasayo abantu. Amaqela ezopolitiko alungiselela uthethathethwano malunga norhulumente lobambiswano emva kokuba i-African National Congress ifumene ivote ezingaphantsi komyinge ka-50%. Eliqela elithe lakhokela iGauteng sukela ekugalelekeni kwenkululeko lifumene umyinge ka-35% wevoti, umahluko omkhulu xa kuthelekiswa nonyulo lwango-2019 nalapho lafumana umyinge ka-50.9%. Amaqela ezopolitiko ayanqwala ukuba aza kusebenzisana njengemibutho enjongonye nanjengoko iingxoxo zothethathethwano mayelana norhulumente lobambiswano zilindeleke ukuba ziqhubeke kule veki. Lo gama izinyanzeliso ezithile zizamele ukulungelelaniswa ngamaqela asakhulayo phambi kokubandakanyeka kuthethathethwano lorhulumente lobambiswano. Eminye imibutho ikholelwa ukuba ukwabelana ngezihlalo kuza kuba ngundoqo. I-Patriotic Alliance izuze izihlalo ezimbini kwindlu yowiso-mthetho yephondo. We've been consistent that when we vote for you to be premier or mayor or president, we must share power. And obviously that power means sharing portfolios. So indeed, when we have those discussions, we will then raise the issue of the MEC portfolios, positions that must be allocated to the Patriotic Alliance.
Kananjalo i-Action SA ifumene umyinge ka-4% wevoti eGauteng emva kokuba iqela kungekudalanga lisungulwe i-MK Party ithabathe isihlalo sesine ukunkqenkqeza phambili. In terms of coalition, as you know, we are part of the multi-party charter. It's our first port of call. And I know that the leadership will be engaging in the next day or so. Ukanti ke amaqela sakhulayo nawo aphefumlile kulomba. It doesn't have to be a specific party, but the primary objective is to ensure that the collective, or rather the majority of the population of the land is taken care of, and to ensure that we do not do it at the expense of others, but we create an environment conducive for all of us to strive equally, of which is what our democracy enabled us to be able to achieve. Lo gama uthethathethwano liyaqhubeka phakathi kwamaqela kuquka ne-Democratic Alliance neza kucwangcisa amanyathelo enkqubela phambili. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe Imvula ezinengamandla kwindawo eziliqela kweli zidale izikhukhula kwaye linyukile nenani lemiphefumlo esutywe zizikhukhula amaphondo eKwaZulu-Natal neMpuma Koloni ngawona achaphazeleke ngamandla. Ukanti ke ngokusiqhagamshelana nentatheli yethu noNhlakanipho Magwaza esothongathi KwaZulu-Natal noNhlakanipho sikwamkele ingaba ungakanani umonakalo apho. Angibingelele nomukele ekhaya umkhulu kakhulu umonakalo okhona la endaweni yasothongathi ngoba indawo ezikhahlamezekile ilezi ezila emagwavini okuyindawo ekuyizakhiwo imjondolo ngisho mase ngibeke kanjalo kukhona kona nezindawo khona ngale ama complex nawo ama ophahla ukile izolo mesikhuluma ke nomphakathi uyasho ukuthi ngefu nje elimnyama liqhamuka ngale ngasedamini liza khona ngala kule ndawo sishayekela kugula yonke ke indawo kusukela ngaphezulu ukuze kuzofika indawo elanga semagwafini kodwa ke mesi sikhona ilungu lomphakathi elikhona la eduzane uzochazela kabanzi ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ukuthi umonakalo kule ndawo abakuyona ungakanani masichazela ukuthi kwenzakaleni siyezwa ngamanye amalungu omphakathi esabone ngefu nje elimnyama liza la ndawo wena uboneni izolo sanibonani balaleli bomphakathi sila uthungathi emagwaveni so and yabona nje kunzima ukuthi ngichaze sibudengwane yabona ngithi sibudengwane kuyimanje ayinthili kusukela izolo nathi asazi kwenzakaleni and then kubuye izingane zesikole ezibuye ngesikhathi sazo sisesiqeda ukulungisela zona sithi senza amawashing ezingane sabona kuqhunqa emini ilanga libalele kuthema kuqhunqa emini sabona ukushintsha sithe sisabheke lokho sabona kukhuphuka ife elimnyama sithe sisabhekele lo fe elimnyama kwafika isihlambi semvula esiza ngamandla sithe masifika leso sihlambi semvula esiza ngamandla sabona itshe angathi itshe lomlilo eliqhamuka kwesinye isiziba asazi ke besiyophelelaphi so yilapho ke esikhetha ukuthi sibalekele sizongena ezindlini kanti la esithi sizongena khona ezindlini ilabalaleli esizofika futhi sifele khona okubuhlungu kunakho konke mina ke nje engingane kagogo isando kufaka ubaba umeya ngoMarch 3 ugogo walimala kade sifakwe kulindela first day nje siqala ungena July 1 kulonyaka ophelile until basilanda ngoMarch 3 so indlu yakhe ibisiphelile bameya siyakhile sithe masiqeda ungena sisathi sajabulela ukuba right nakho ke manje saqhamuka lenkinga ke manje asazi ke sizoba yini ngoba kuyimanje izingane azidlile wonke umphakathi awudlile ilokusukela izola until manje asilalanga imvula ukudla
hlaka 3 sithema kuyothenga ukudla sifika nakho lokho kudla kube yize bene kakhulu fika ke nongqoqoshe ke wakhona la esifundazweni khona Sixolise ngesandi kusasazo ngqo esisuka kulo njengoko sesitshilo inani lokubhubha kwabantu kwisiganeko sezikhukhula eMpuma Koloni lenyukile yasisithoba kunye nesibino sonzakeleyo esiphulukene nemiphefumlo kwisixeko saseBuffalo City. Intsapho ezingaphaya kwama-2,000 zisusiwe apho bezihlala khona ngenxa yezikhukhula. eNelson Mandela Bay kusweleke abantu abasixhenxe kuquka umntwana oneminyaka 3. Amavolontiya Gift of the Givers asephondweni ukuncedisa isixeko saseBuffalo City neNelson Mandela Bay. Intsapho zibala ilahleko edalwe izimvula ezimandla abo bonakalelwe ngamakhaya bachithe ubusuku kumahholo oluntu izikolo necawe abanye baphume nempahla abazinxibileyo kuphela bathi kuza kubanzima ukukhokelela ubomi. Apha izithembiso sizifumene koprinsi bebelapha ayazithembisa kakhulu ba izinto zizakwenzeka zizawuphumelela nangoko besithinjiswana ngezindlu yonke into kuthiwa izawuphumelela izithembiso abazibeke apha abazishileyo nangoko kuthiwa izawukhawulezisa ukubuhlungu kakhulu tata kangoba izindlu zigcwele amanzi kodwa ke asinayo enye indlela yokuphinda sithini na kodwa ke sizamthemba uThixo. Kulindeleke ukuba iqela loncedo lityelele kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay abasemagunyeni babongoza ukuba abo banako ukufaka isandla banikele ngokutya impahla nengubo. Umbutho wesisa Gift of the Givers umaxhaphethu enika uncedo. When it floods, is there any loss of life? And if there's loss of life, I have the other people missing. Closure is critical. They've just found a body in Nahoon Dam in East London today. People want closure. You know, we've seen the crisis in KZN in the floods in 2022 where many people were missing. That's the first thing, find family members. The second thing, of course, as I mentioned earlier, evacuate people. Nakwamanye amaphondo umfanekiso uluzizi inkonzo yemozulu iqikelela ukuba kuseza kuna imvula ekhatshwa zindudumo kweli phondo. Abaqhubanga kakuhle kunyulo abagqatswa abazimeleyo akukho namnye ofumene ivote ezaneleyo zokuya ipalamente bamalunga ne10 amagqatswa abazimeleyo kweli lizwe abafumene ivote ezingaphantsi kwama-20,000. Umgqatswa ozimeleyo uZaki Ahmed ebengumgqatswa ozimeleyo kwisikhundla sezopolitiko eNtshona Koloni ufumene ivote ezingaphaya kwama-10,000 ngaphantsi kakhulu kuma-48 afunekayo kwisihlalo sasepalamente. Abagqatswa abazimeleyo bebeqala ukungenela ukhetho kulo nyaka kusemva kotshintsho ngo-April nyakenye kumthetho lawulo lonyulo ubunconywa njengomthetho nabisa ulawulo lweenkqubo zedemokhrasi nalapho uluntu luza kukhetha kwabaninzi njengeenkokheli zabo zopolitiko kodwa njengoko iziphumo zolonyulo zibonisa bathi ngumthetho obacinezelayo kwabona. The system is impossible for independents to achieve anything because my whole constituency is the whole province and I compete against every political party. It's not like there is a constituency which is demarcated. So I was organized only in the city with 40 wards. In reality, if they divided the country proportionately, I would have had to work in a quarter of those wards. And for me, that is what independence, that was the biggest problem for independence. uAhmad uthi kufuneke besungula amaphulo onyuso ngqowamali yokugaya iziseko kwanoluntu lokuncedisa uthi inkqubo entsha kodwa kungabangakho maphulo mfundiso yasesidlangalaleni kodwa banethemba kuba kungakho zihlomelo zotshintsho. The initial fact that we had to collect 15,000 signatures was very high, which we did. It helped, but we could have spent that time doing other things and keeping the money for advertising on the radio, advertising elsewhere. So we didn't have any of those resources. We really didn't have the resources to have a television advert, one. So yes, the system is rigged against independence and we have to push with other parties in Parliament because the Home Affairs Minister set up a committee that will have to look at changing again or refining the system for independence.
uyazamkela iziphumo zovoto erhoxile nakuluhlu lwamaqela opolitiko amancinane afake izikhalazo kwi-IEC esithi oko ukwenza kuba azizokwenza mahluko omkhulu kwiziphumo zolonyulo jikelele ekwathi inga kungakho urhulumente wendibanisela wamaqela amancinane nanjengoko kungaphumelelanga qela ngasininzi kolu lonyulo. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa. Ngoku masiphosa amehlo kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi esiziqale kwikomkhulu laseJapan iTokyo. Amagosa phezulu kwisebe lezothutho kundlunkulu wenkampani zakha iimoto ezithenjwe kwihlabathi liphela aqhube ugqogqo emva kokufumaneka kwamakhwiniba neziphene kwizicelo zokuqinisekisa ezinye iindidi zeemoto. IToyota, iMazda, iHonda, iSuzuki neYamaha zityholwa ngokupheka iziphumo zophando lokuqinisekisa iimveliso zazo. Kwaqu eBrazil ingcali zithi ifuthe loguquguquka kwemozulu liphindwe kabini kumazantsi aseBrazil emva kokugaleleka kwezantyalantyala zemvula ezingaphaya kwesicelo. Abaphandi bahambise bathi ukugawulwa kwamahlathi nokufuduka kwabahlali besingise ezidolophini kunefuthe elinuka umzondo kwimozulu yale ngingqi. Qaqatha qelele kwelamandiya inqatsini yelanga iswantsulisa iindlovu kwaye ngoku iziko elijongene nenhlalonhle yondlebende lixoza mphini wumbi ukupholisa iindlovu. Ngabantu abangama-33 abasutywe mvila lokufa besenkomeni ngenxa yengqatsini yelanga ehamba ko-52 degrees Celsius ngolwenkcuba buchopho. Izitshingitshane nezikhukhula ezenzeka eMpuma Koloni naKwaZulu-Natal zishiya umonakalo kwaye zingenzeka nanini na, kodwa ikhona indlela kumaqonga onxibelelwano yokuhlala uqhagamshelana nezihlobo zakho ngelokuzazisa ukuba ukhuselekile. Ukanti apha estudio sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani ukumngcambazisa ngalo mba. Sandile, siyakwamkela. Khawusixelele abantu bangenza njani ukwazisa izihlobo zabo ngokukhuseleka kwabo ngeli xesha lezi zikhukhula. I-98% yabantu abakwezi zikhukhula okanye abafumaneka kwezi zikhukhula ngabantu abakwi-social media and ngabantu noko abanazo i-smartphones. Ixelela loo nto leyo kokubana iyafuneka ukuthi i-education okanye imfundiso when it comes to izinto ezifana ne-technology isafuneka ukwenzela okokuba abantu bazowuzazi ezi zinto. Okwesibini, sixelele okokuba aba bantu basebenzisa iibhathini ezimbini kwi-smartphone esisithetha ngazo, which is le yokufowuna i-green nale ibomvu yokudropha i-call. Le nto sithetha ngayo ke namhlanje le nto kuthiwa yi-Facebook safety check yinto ke ekuvumelayo kokuba uxelele abantu bakho, ngoba kubakho inkxalabo kwezi zikhukhula ukuthi abantwana bam apho bakhona azi babenza njani na okanye bayaphila basekhona okanye kwenzeka ntoni na. Ufumana ithuba koloba mawubaxelele abantu bakho uba usafe na, ide ibhale le nto ithi I am safe, okanye uba usengxakini uyakwazi ubhala okokuba I am not safe. Okwesibini, ivumela kwa aba bantu befamily yakho okanye i-friends okokuba zikujonge kule nto sithi yi-feed phaa kwi-social media. Okwesithathu, ivumela aba bantu ke banayo inkxaso mali yokokuba badonate okanye bafake imali ukwenzela okokuba bakwazi ukuncedakala aba bantu. Ibalulekile ke into yoba siyazi okokuba ifumaneka njani. Phaa kuFacebook ikhona into ebhalwe search. Uba ubhala phaya Facebook safety check okanye crisis response uza kuyiqaphela okokuba iyavela okanye iyafumaneka. Ngo-2022 ke ngexesha bekukho izikhukhula zokuqala e-KZN abantu abaninzi bayisebenzisile ke apho bebeshara khona ii-videos nee-pictures zabo ku-social media jikelele ukuquka uTwitter no-Instagram. Bebelifumana ke uncedo. So if uya kule button ithi search kuFacebook ufake igama elithi crisis response okanye
Facebook check, uzawukwazi urejistarisha okanye uchecke in kwi-crisis response ukwenzela okokuba xa ziphinde zabakhona izikhukhula ukwazi ucommunicate nabantu bakho ufumane uncedo. Sibambe ngazibini kakhulu kuwe Sandile. De kube lilixa lizayo nto zakuthi kamnandi.